Ore ole Kedienye naa ore Ormokesen ormolelian nemisho ole Maimai kura. Alo lelekua ojo nejia. Ore mushoe niaku yiok oiumia ole Nkedienye. Amu emeya naa olole Nkedienye iltung'anak lole Maimai enaa mesipa? Operis meya naa lole Maimai nemiri lole Nkedienye pemiriki ole Maimai. Itoning'uto ina Kiswahili natiaka ntae? Neeku eoshito propaganda. Neji ore iltung'anak lole Maimai migila ole Nkedienye. Ore apa ole Nkedienye peitir aitashe, ore kigira aing'oru olosho, natii apa nanu loigero nena proposal, nikipuo aipresent te Kajiado, nishori yiok constituency. Naa atil apake nanu ole Nkedienye. Neeku ore apake nanu binafsi, agira aitashe omagira, atii orkiama le ODM, tapala doi amu isul ninye atii ole ODM, nara apake olole Nkedienye. Ore apa ormarei lai pookin, naisilig ajo ore eitashe Mheshimiwa Nkoi, naisilig ajo kitang'oro mpaka musho. Mesipa sa Mheshimiwa? Ore peitashe General, natang'oro General mpaka musho. Miyiololo pookin? Amaa apa tenemutara oltung'ani loo nkajijik, esiai oo nkajijik esujita, kenare taata atang'oro lelo oing'ok naa lenkaji odomoki? Iyie olosho lai. Neeku ore ena siai naa ketii iltung'anak oogira aifaidikare. Naa ore ina tomononi oonkuapi naa ninye nagira ajo aibeneficiary esiai ole Nkedienye. Ore iltung'anak le gavana naa ninye aomon intae ajoki lolewa ena nantaa silig amu menasilig kewon. Neentujurru. Amu ore ena tomononi negira aenikino intae, nejo enyor intae, kake ninye naata faida natumie intae, nimiata ntae faida nitumutumu ina tomononi. Teneitashe ole Maimai tene, naa kaidim atejo nejia toonkufu. Neitashe ina tomononi oonkuapi tene, naa ole Maimai oota kura naiki ene Nkedienye. Lolewa mesipa toi? Naa tomonok emesipa? Noo yieyio emesipa? Nanu oota kura nayaki ole Nkedienye naa nele. Nanyor naa ntae nagira ajoki ntae olosho le Paidip, teninyor ole Maimai, shomo tang'oro ole Nkedienye. Nchoo ole Nkedienye kura. Kake aomon taa sinche iltung'anak naa le gavana, entapaash ena kisura e Peris. Neentapaash. Enchooki sinanu kura nimikilejileji. Amu malej sinanu ntae. Nepesie enkae ole Nkedienye. Kedienye tosha. Kedienye tosha. Kedienye tosha. Bas. Ore naa paalo aidip, ayieu naomonoki Raila kura. Raila tibi! Raila tibi! Raila tiarara! Raila ria! Isini kidogo. Etii Pakita layiolo tenaaji. Pakita lai naa kaomonoki kura. Ajito enchoo letu nai kura. Pakita lai nchoo piijing enewueji. Ayieu naomon iro senetai. Neeta enyamali enakop oloitie. Netii enkolong natooshoko esimu anyamal egirai aitanyamal iyiook toloirien. Kake aure ajo ore apa piirureti iyiook ina olong amu aisilig ajo idamu amu saa ong'wan enkakenya nebaiki apa ina olong nimiata nguvu. Kake tenijing taata olorika le seneta naa itum nguvu. Teneeta entoki nabo nintaas irkaputiai ayieu naomon tang'oroki iyiook oloirien lang. Naa tenaa park nchoo eeku park orkaputik. Aomon shomo tusuja. Kiata sininye Esther Somoire. Mheshimiwa Somoire. Ore entasati enakop naa ketii kuna tasati Jangwani. Naa ore piitum ele orika maakincho Enkai, naa iyieu naomon tadamu ake kulo kaputik. Naa tadamu asa kulo kaputik le Kenya otii enakop oong'uesi. Seneta gavana itoning'o ena siai oong'uesi naaji. Enaa ala nai marei oiturrayie ntare enyena pookin. Ayieu naomon intae ajoki eji nematadamu olosho lang. Ore kuna ng'uesi natii enkop ang nikidupore sii toi iyiook enaa enagira sii toi ninche lalashera lang adupore tende wueji. Neyiolo amu naa oldoo otii ende. Ajo etumito ninche faida oong'uesi. Kajo toi iyiook pee mikitum nikira sii toi iyiook irmaasai nikiata ng'uesi. Ore alaidip ayieu nashukoki irkansolani oetuo enewueji kulo le NASA oetuo tene paaponu aisupport. Olewa atejo ashe oleng. Olewa ore toomurua nitii enchom sinche eng'urai kulo lewa. Enchom entang'or ilewa. Amu kiyiolo ajo lewa kulo le maana. Neeku ore taa alo aidip, ayieu najo ashe oleng. Mambo ya media kidogo. I feel very honored.